Jonga, now you can judge me for the last time. Ndadliwa ke akho nto enzoyenza, wandidla ngapha nangapha, wadla imali, wadla impundu. Ngobona undifuna nendijaje kokugqibela. Ncincincinci. Fine. 2 days later, afuna 1,000 rand yepetrol. Hayi phepha namali ke petrol ke emsebenzini. Cela undiboleke uzoyifumana nge-15 seyidibene naleya. Ayiwo. Did I not transfer now baby mali 1,000 rand? Ilihlala mara no. Did I not transfer baby 1,000 rand ke emsebenzini? A stranger from TikTok esinilele for the full 2 years, 2 days. Esindityile impundu 2 days. Sanditya 3,000 2 days. Now ndizisendela imali yoke emsebenzini. Ndizomfumana phi lo mntu? Ndimazilapha uhlala apha. Jonga mamela. Okay, siyaqhubeka siyathetha no baby. Siyaqhubeka. Siyathetha. Into yemali yam akayithethi. Guys ndijajeni. Lo mfana lo ndisathetha naye even today. On WhatsApp wam. Ndizakhuluma naye. Imali yam dololo. That's why ngithi I'm tired man. Lo mfana imali yam uthini ngayo? Oh I'm sweet or what's going on? Uthini ngayo? Mamela, how did I find out ukuthi ushatile? Masisemsebenzini uyandifonela. Sho ukuthi ujwayele ukundifonela mayisemsebenzini. Mayisendlini. Asijwayelanga ukufonelana. So mna WhatsApp ndithi hi. Can I call you? I don't know. My wife is around. Oh! Did you what? Chatile. I don't know. My wife is around. Atsho nje kanjalo. Atsho nje into endenza uba ndifuna imali yam kakhulu ke ngoku because bese ndiyamkela into yoba hayi ndityiwe kanti ndityiwe indoda etshatileyo iyefana nalo owandityayo ndandimondla yena your turn is coming iyefana lo wandityayo ndimondla ehlala the whole week kwam ndimphekela ndimthengela caba mina ndiyindlondlo yama-Gordons kahle ngintshele mina ngiyindlondlo yama-Gordons because naye ndandimthengela xa ndibuya emsebenzini emphathela i-Gordons. Wayehlule yi-26 rand yokuza kum ukusuka phaa ehlala khona ukuya endlini kwakuyi-26 rand but kwakuzonyanzeleka mna ndimtransferele i-100 rand yobeza endlini azobona mna because akanayo even 26 rand ukusuka phaa azobona mna endlini. Ndiphinde ndimnike eyokujika ndiphinde ndimphekele ndiphinde ndimnike impundu. Iyefana nawe wena your turn is coming wena. Angikhathele ukuyuzwa abafana mina.